anthu ambiri tu amaganiza kuti kwa anthu amene ali ndi mafollowers ambiri panopa pa TikTok ndi amene amapanga ndalama, koma ukuti ndikuganiza molakwika. Fiye kuti ndi account yanuyo olo mafollowers anu atakhala kuti sanakwane olo 2000, koma inuyo mutha kumapanga ndalama za nkhaninkhani kuposa munthu amene ali ndi mafollowers opitirira olo 50k. Mwina izizi mwina muthu mwangu ngati ndingonena, komano ngati ineyo account yanga ndiyo kuti yapanga ndalama komano nzochepa, komanso zambiri ndapanga koma mafollowers yanga ali kutali kwambiri. Koma pala anthu ena kende kuti mafollowers yawo mwina sanakwane olo 10k followers, koma apanga ndalama zambiri zokuti olo zaine zitakulowa pa times. Ndiye zikafikatu kumbali iyo panga ndalama panopa pa TikTok, account yanuyo ikhulupirireni. Ngakhale muli ndi mafollowers ochepa, koma mutha kupanga nayo ndalama za nkhaninkhani. Chachikulu ndikuziwa chochita kuti ndikuyenera ndizitani kuti account yangayo izibweresa ndalama. Ndiye kwa amene akufuna kuti aphunzire nawo maphunziro amene wawa, ndi klasi yakuti timaphunzisa za mene mukapangire ndalama panopa pa TikTok, Facebook komanso YouTube. Ndi kwa amene akufuna atajoina atakhala nafe ndikuti atakutihala ku inbox ndikuti ayamba nawo kuphunzira kantengotu ndi pang'ono. Ndiye tintoleso video yotsatira.